mui jotono no lamsogo nai tongnai takhuktai bukhuk takhuktai bukhuk song norok ni bisingo norok ni kebo jaiti gusti rok Bangalore go porinai hini tongo ba Bangalore porinai hini wansugui tongo norok judi bai ke porinai kebo bai jogajog ba contact khaimanya hangkai norok Bangalore Tiprasa team no contact khaimano ang Bangalore Tiprasa team ni WhatsApp contact and call contacts or video ni tolao rirwana takhuktai bukhuk song jeng Bangalore Tiprasa team agi ni siming no jeng chin Tiprasa do phano jeng chubai phayo so mobo kaisa jeng Tiprasa do phano lama kalai khanya ni bagai kaisa step ti salaiya je Tiprasa rok Bangalore pori tongnai hini tongnai for any course engineer thung doctorate thung ba MBA banini pharmacist nursing joto include any course jeng norok no admission na thini o jeng chubanai hangkai norok no scholarship ba stipend manfru bo jeng chubanai judi in case kebo borok porinan bagai rangkring tongkha lunai porina hino jenga jaga bo nong no chubanai and norok nukna tahoktai bukuk jong kabangma borok rok porinale musungui tongo haipeno thangnale hinui tongo haipeno bukhawo kirima jao je mane broker bai manjaka hangkai rang kabang da najak no college hamya rogo da tun reijak no mohai rokane so Bangalore Tiprasa team norok no from A to Z norok ni logion tongnai and norok no sung Tiprasa chin Bangalore Tiprasa team tui dului norok no phunuknai and norok je college hamjakmani ba norok je chajakmani ya college no porimanai and Bangalore Tiprasa team kuno extra charges naglak norok ni college fees ba hostel fees omorong ni sakawo tai kuno extra fees rok nei norok no sanglak tamni bagai hinganga chini kaisa bo motive je help us to help you jeng norok no chubanan bagai 24/7 no tongo jeng Bangalore go tabuk bo norok saimana ang ani myself ang tabuk sujorati kebongma borok no ang job rekha Bangalore je Tripurao Bangalore ni siming firok phanyarong no so ang hamjago ang chini dofani borok no chubai man khangkai an bokha tongthogo ang siming ya chini Bangalore Tiprasa team ni joto borok no hai jeng nijini personal interest bai jeng chubana hanai phaikya jeng chubaoin tongo in chubaoin thanai so norok bochungno kisa chubadi o video no share khai o video no jesek mansaka chicken share khai and norok chungno contact khanya bagai o number tolawan tongnai so je kunu question rok tongkha norok chungno call khai ba WhatsApp ti message khai singmano and angane video no asuk no kok sawai tonani thangane jotono no hambai